hakuosha nao nindi wanta wa mwiwuru ni wa hamasaki wejima anawunyinki dichi yenu mwakerishi atombanji munyunza yejima mwakayijimiki mwijina da tata ni da mwana ni da spiritu wajira mwakayitanyishi kulonda ahembi yuma yejima yina yilejenu ti yenu aminidi nenu mafuku ejima ni kwa kakomina nyaka. Twalenuma zukuma tunge jima twalenu o twalenu sangu yaku kenga kwa mwanta Yesu twalenu o twalenu o twalenu. Shikangao tunamusagulia Kalunga halolelo natuhane chimene chino mangana natuhase kwiza na kwasa kwambula mjimbu wa Mwaza, mjimbu wa mwata wetu Yesu Kristu. Shikangao kuliwose na ungu kuliwose na kuivulia ku mjimbu wa Mwaza kumbilino lya lelo na msakwilila momo akwetu awavulula nafu oloze tukutuli mangana tuhase kuivwa mjimbu wa Mwaza. Shikangao kunafuila kuputuka na chihula momo chihula chapota chilemu chikuma. Shikangao na mukanda wa Kalunga nawa wapwilenga wakwetu lamwe wapwenga na kuhula nga bihula mangana wase kubalumbunukila. Shikangao chimene chino nami nawa uliwosema na kungwivwilila unafuila ngami nguputuke na chihula. Shikangao chihula kana yole awenu watea kulipezelesa mukachika mchima wowe na kweseka kuliesekesa na kweseka kumbulula. Shikangao chula chami chilingana ngwami chuma mukana ulinga yowe mangana wase kukulwila. Chuma mukana utela kulinga likumbi lino lya lelo mangana wakulwile. Chipwengana ngwami chuma muka nachikulingisa yowe mangana wase kuya mwilu. Shikangao chula kana echi wabavulu na chikumbula mujila ya kuluwa chikuma. Chipweo holili omuneseka kuchihula kwijinganyo mkwetu kukumbula choe chilinga chili. Chuma mukana ote akulinga nambayo wase kukulwila. Shikangao nyatutala kweseka na wishinganyeka wetu watuhano hamavu akulinga mutuwa mulwile wavulu wali na kuzachisa jijila jao jekana jeka chipwe kumbuliso yawe yeka mangana wase wakiko mangana wase kubalwililamo. Shikangao natutala kumbuliso ya watu wavulu kale chichihula chakuvulu kango chuma mukana chitela mutu kumulwila wavulu na kushinganyeka ngo mutu wanase kumulwila hakuya kuchikungulwilo achalumingo chipwe hakumbi wekana wachikumbula ngwao mutu wanase kumulwila hakupwa hakula majishimbi chipwe hakupa mutu wa mwene chekana wako na chikumbula wangana ngwao hakuzatanga milimo ize ya Mwaza chipwe kukafa watu wanahase kubalwila chipwe Kalungana hase kubavulukila kuoloka. Chekana wekana wana kushinganyika ngo kulomba kuli Kalunga china hase kubalwila. Chekana wekana wana kushinganyika ngwao chipwe na kukumbula ngwao kufweta mali china hase kubalwila. Wamwena wana kushinganyika ngwao kulambamba chisa china hase kubalwila chipwe kujimika china hase kulwila mutu. Shikangao wekana wasekana kushinganyika ngwao mali yauza asemene Yesu na asecheka kubalwila. Oloze ngelangula chekangana ngwami chuma mukachu kulingisa yoyo mkwetu likumbi lino lya lelo chimene chino mangana yoyo ase kukulwila wase kusata milimo ya Mwaza. Oloze ngatutala mukanda wa Kalunga ngatulikafa mukanda wa Kalunga ngatutanga ku mukanda wa Kaloma. Mukanda wa Kaloma chapter 3 na verse ya 23. Mukanda wa Kaloma chapter 3 na verse ya 23. Wakutuleza ngwao momo wosena wanavulumuna kahawa na 10
kuupahu wa Kalunga. Chikananga tutanga kumkanda likawo umwe chapter 6 na verse ya 23 ngwao kafwe toyashili kufwa oloze wana wa Kalunga chikiko wene kuyoya cha myaka yosena muli Kristu Yesu mwata wetu. Ngata mkanda wa Kalunga kutweza ngomo mu watu wosena wanavulumuna kana 10 kuupahu wa Kalunga. Shikanga hawe mkwetu na kuiva mjimbo wa mwana likumbi lino lya lelo Kalungana kuwane na mulonga wa shili. Kalungana tuwane tuwosena na mulonga wa shili. Kulinga ujila, kuiva, chipwe kuonga. Na yuma yosene yalipito chikulinganga Kalungana tuwane nayo na mulonga. Shikanga okuwanga Kalungana nango mtu natange kuwanga Kalunga zanga mise shili. Ngofweto yetu kufwa. Shikanga onge Kalunga yezanga kumbi lino lya lelo mutu ase kumuhana wana wenyi na kwesekana milimo yetu tochikuzatanga kechi tuwosena hano natena kutambula fweto yetu kufwa kaha. Kechi tuwosena natena kutambula fweto yetu kufwa momo ikiko tunakuzachilanga hakumbi nge hakumbi. Shikanga wakulinga yuma ya mwene chipwe mutu kumujimika chipwe kuzata yuma yize bya mwaza yakuvisa Kalunga kuwaha kabyeshi kwasa kuneha uliloko momo tubakashili hano hamavu Kalunga wajila keshi kwasa yoyo mkwetu akwechelewe ase kuya mwilu na shili yoveko kuwanga Kalunga zanga miseka ashili lose natutala mjimbu wa mwaza Kalunga likayo umwe natuiva mkanda wenyu atuleze ngwao atumine mwanenyu umwe kawalunga Yesu kulishi tumangana ase kwiza hano hamavu na kuluhila watu wosena. Shikanga ngatanga tuwosena kumukanda wa Yohano. Natutanga kumukanda wa Yohano kapitulo 3. Kapitulo 3 na kutangira havesi ya 16. Ngwao mukiko wene mwazangilile Kalunga wakamavu kuwahanyi na mwanenyu umwe kaha lya munwe. Mangana ngwenyu wose mwamufwelela akazeneke kunonga olozi atwamenga na mono waya myaka yosena. Shikanga natala zangi ya Kalunga kulinga yetu na vulumuna kumeso enyi tunahandu nuka chikupu oloze Kalunga yo umwelika solola zangi yenyi atumine mwanenyu mwata wetu Yesu Kristu kwizano amavu mangana ase kutufwila atuleze ngo wose mwamufwelela akazeneke kunonga oloze ngwao atwamenga na mono wa myaka yosena. Shikanga uchuma mukana ute ayo mkwetu kulinga likumbi lino lya lelo kweseka na zangi ya Kalunga. Chuma mukana ute akulinga likumbi lino lya lelo kweseka na zangi ya Kalunga mukanda wenyu atuweze ngwao wose mwamufwelela akazeneke kunonga olozi atwamenga na mono wa myaka yosena. Shikanga olihanga tutanga lika mukanda likawo umwe wa Yohano mukapitulo 6 na kutangira ha 28 na 29 natuwana kuli watu abamuhulishile mwata wetu Yesu Kristu ngochuma mukana tuzata mangana yetu ase kutulwila chuma mukana tulinga mangana tuzatenga milimo ya Kalunga yatutanga hamwe kumukanda likawo umwe wa Yohano kapitulo 6 na kutangira ha 28 ngwao. Shikawo kuliwakiwa wahulishile ngwao natulinga ngamuka mangana tuzatenga milimo ya Kalunga. Yesu awakumbulile ngwenyi milimo ya Kalunga yeyiwene yakufwelelenu kuli owu atumine ikiye. Shikanga Yesu hano nakubalweza ngwenyi milimo namutela yenu kuzata likumbi lino lya lelo kuwangia yakufwelela owene mwata wetu Yesu Kristu atumine kuli Kalunga. Akiko ngwahulanga chula cha mingana ngwami chuma mukana utela yowe kulinga likumbi lino lya lelo mangana yo ase kukulwila. Shikanga kuli wose na wana uungu hano yekanda uchimufwele Kristu Yesu kupa mwilo wowe milimo na utela kuzata yo likumbi lino lya lelo kuwangia umufwelele ka mwata wetu Yesu Kristu kuna chiko milimo na kutonda keshinge kuya kuchukungulilo hakumbi nge hakumbiko
keshinge kufweta mali koko chipwe kupa mutu wa mwene olose Kalunga na kutonda mutu omwe mufwelela mwata wetu Yesu Kristo kupa mulilo wenyu na wakulia shikangoyo mkwetu wa mufwelela aliye mwata wetu Yesu Kristo kupa mulilo wewe tainyikanda shikangonge kanda uchi mufwele Kristo Yesu kupa mulilo wowe lelo likiko likumbi lya ulilo watea kumufwelela Kristo Yesu momoikie ejile hanu hamavu na kutufila hamilonga yetu yashili kuze kukulusu afwile bamufunjile oloze alikumbila mchitatu bamusangula cheka chikangongela mufwele wa mwata wetu Yesu Kristo kupa mulilo wowe na wakukonekya milonga yowe yashili yosena na kukuhana mono waya myaka yosena olosengeka weshi kumufwelela koko utachikize ngonge na ufa likumbino lya lelo mupa umutumwe wakuhandunuka mwena Kalunga haya myaka yosena kumakumi shiona wakakumbili ya mchijwa chaka kaya haya myaka yosena chikanga olelo likio likumbi watea kusakula oko mukatwama haya myaka yosena mukatwama mchijwa chaka kaya tai chilikulile lya wene jino mjimbu wa Mwaza unakusokange wapo wa uleya oloze kulili likumbi limwe olyo mutu wosena hano mwakana unjuo wenyi kuli Kalunga chikanga oyo wenge kwa mufwelela mwata wetu Yesu Kristo kupa mulilo woweko ngena ufwa unjio mukamuyana kumuhana chikanga okufila chamingana ngwami lelo likiwa likumbi lya ulilo ngekuli okanda chimufwelele Kristo Yesu kupa mulilo wao lelo likiko likumbi lya ulilo mufwelele mwata wetu Yesu Kristo na wakulia lizu eli linapulya mwene twatela kulifwelela na kulitawila mwetu Kristo Yesu ejile hano hamavu na kulila wakashili Kalunga ase kukiswa kutanga echi muli Kristo Yesu mwata amen. Twalenu masukuma tunga ejima ayeseki mutena wakuyitongekela ejima ayeseki